Halo guys, hari ini saya mau review gimana caranya nyambungin Roland Mixer sama ini soundcard V8. Kita mau jadiin satu, kira-kira bisa nggak? Nah, nanti ikutin terus video ini ya. Oke, sebelum dilanjut jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih. Oke, jadi kenapa sih kita ngadain review ini? Karena kemarin saya sempat coba-coba pakai Roland Mixer ini. Di sini untuk vokalnya belum ada efek echonya. Jadi kalau misalkan pengen nambah efek echonya, ya kita tambahin soundcard lainnya. Kebetulan di sini saya ada soundcard V8 ya. Alat-alat yang kita butuhkan di sini ya, ini dua terutama, Roland Mixer V8. Ini kabel out ya, kabel out, mic, kita pakai mic dinamik. Terus ini ada jack bawaan ini apa namanya, mixernya. Terus sama iPhone-nya. Oke, terus kalau ini jack gitar, kalau misalkan nanti kita mau ngetes pakai gitar kita pakai jack itu ya. Oke, ikutin terus video ini ya, jangan sampai kelewat, biar nanti kita bisa tahu gimana sih hasilnya kombinasi antara software V8, soundcard V8 sama Mixer. Oke, nah ini kita pakai mic-nya ya. Ini kita sambung ke soundcard V8, mic dinamik, jebret. Terus kabel out ini kita colokin ke earphone atau speakernya yang ini ya, di sini. Jebret. Udah. Di sini kita masukin ke line 2 ya, line 2 ya. Kita colok. Oke. Kalau misalkan kita mau tambah gitar, kita bisa tambah instrumen gitar di sini ya, gitar atau bass. Nah, terus ini kabel ini lihat ya. Ini nanti kita sambungin buat iPhone-nya buat merekam. Ini dicolokin ke USB. Ya, ini nanti colokin ke iPhone-nya. Ya, langsung nyala ya. Nah, ini kita colokin headsetnya di sini ya. Colokin. Terus kemudian nanti selain pakai headset kita juga bisa colokin speaker aktif yang biasanya buat colok-colokan laptop itu, bisa juga dicolokin di sini ya. Tes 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 1 tes 1 2 3 dicoba. Ini suara dari V8 plus Roland Mixer. Suaranya kayak gini, kayak ada gema-gemanya. Kalau mau ditambahin echonya bisa nih. Tes tes tes. Nah, ini makin kelihatan ya. Oke. Sekarang kalau misalkan kita coba sambil main gitar ya, gitarnya kita sambungin ke instrumen gitar. Kita ambil
Saya ambil gitarnya dulu. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it bad.